O angisio mea oro whapenga o poro kai oe. E wha oe maleli. Ke pa kaulai ka koko tu sili la ia lea. Pa veme ka or whamauuma. Ke pa kaulai o poro kai ka koko me ka or whamauuma. Too much pride ya ke oe ma. Se whaukara ia ia. Misi o vai ngoro mama ia tato. Misi o vai ngoro mama ia tato o me ka or mapuloku. Mapuloku risi mai ngore mama ia ko kele o misi o kako. Mapuloku ke fa mai o lauloku. Le o le kalango ia Yesu. E ke pa kaula ko fingele spulu ka usaka le mafakia. A vai me le mafakia ko fingele. Aso uma i le yaso le masinga i le ka usanga se pulu lua ka usanga le poronga. Ai le pa pela ka poronga fingele mo fofo. Le la sa poronga fingele bangalue. La sa saili kuma saili le fo mai. Dia chama se fa ukala ia fa mai la ilo kala kuspa ia pe wo uma lang tamau ainga lang na pawale ne mga oil fo ma yo tino ale to lia la tupe ele au maia se me fa malolo ilo mai au le rio le ona e ke le anu ia ma se kupe. Praise the Almighty God. Se fa ukala ia